Hello friends, this is a video of the tunnel again. Now we are going through and you can see that Rinky is ahead of me, and I will show you the right, left, front, back, and also a beautiful canopy of foliage above my head. Enjoy the video and let me know how you like it. Thank you. আমরা গাছ দিয়ে একটা টানেলের মাঝখানে এসে গেছি। এই আমাদের টানেলের পেছন দিকটা, এই পেছনের রাস্তা ফেলে আমরা এগিয়ে আসছি। আমরা যাচ্ছি এখন সামনের দিকে। টানেলের শেষ মাথায় এসে গেছি, ক্যামেরা অফ করছি।